Rautia! Me haere tātou ki te kimi ngā momo oro ki roto i te māra. Anei ngā rauemi. He waea pūkoro, he pūrere rānei hei hopu oro. Tuatahi, āta whakarongo ki ngā oro e rere nei. Kei te rongo au i te tangi a te manu. Hopungia taua oro rā. Hmm, he pī tērā. Kapohia te tangi o te pī. Kei te rongo au i te tangi o te hipi. Hopukina! Bā! Puta atu i tō whare ki te kimi ngā oro o te taiao. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.